Comunque, volevo dirti una cosa Ti amo Oddio, come sono fortunata Già mi ha detto ti amo Oddio, che bello Eccala, un altro psicopatico Dove mi porterà questa sera? Dove mi porterà questa relazione? Ciao, mo! Stasera uscire è fondamentale! Cioè, è sabato, eh! Se ti provi, ti metti Come è, mamma? Non esci stasera? No, stasera non esco No, sto qui a casa, al calduccio La mia copertina di paio, la mia tisana Sto guardando le rapide di chi l'ha visto Meglio così, guarda, sono proprio contenta Ciao, mo! Pagliami! Ho fatto lo shopping online e mi sono comprata tutto Ho speso un sacco di soldi Per sti cazzi Senti, ho fatto una strozzata Ho speso mezzo stipendio per lo shopping online Eh sì, dovevo pagare la sicurazione della macchina Pure l'affitto, porca miseria Quanto ho speso? Voh, mamma, vede? Dio, non ce vedo Non ce l'ho cucchiata Vabbè, non ho speso un po' A mo? No, vabbè, preparati perché ti ti racconta tutto Tanto mamma non ce sta E quindici indice Ma l'ho cato Pagliami come c'è il lacrosso Tire enorme Dieci volte l'ho fatto Non si fermava più Oh, mo ti devo salutare Tanto se sentimo stradiera a noi, no? Ok? Mi raccomando, se sentimo tutti in giro Se non mi manchi troppo Ti ti ho raccontato tutte le cose che mi succedono Ciao, ciao, ciao Oh, e te so Ma da quanto è che mi sentimo? Una settimana? Non so, c'è ragione Ma io non c'ho mai tempo per chiamate Te devo raccontare infatti di quella serata Vabbè, tutto a posto Siamo usciti Cenetta Filmetto E... Niente Carino come ragazzo Sì Mi piace Tu come stai? Tutto bene? Mamma mia, mi devo rifare il seno Voglio almeno una quinta Poi questi capelli mi fanno schifo Porca miseria, devo cambiare colore Anche un corso di make-up Non mi piace come mi trucco Beh, dai Tutto sommato Non mi avevo storia mentale Avevo una splendida trentenne Beh, anche se per mantenere il suo culetto Devo sudare pareggio Cioè, ragazzi Stavo a pensare una cosa Cioè, stavo vedendo questo gruppo Siamo 18 18 amiche Cioè, io ho 18 amiche No, vabbè Sono fortunatissima Oddio Quanto le amo Comunque, ragazzi Pensavo a una cosa Siamo rimaste in tre Dunque, io ho solo due amiche E per fortuna Sono proprio fortunata Grazie Ma vabbè Quante volte ve l'ho detto A me piace il bad boy Il bello e il dannato Stile corona Mamma mia, quanto mi intriga No, senti Ormai mi conosci A me non mi affascina più L'insicurezza della tua maschera Del bad boy Cioè, sì Dunque, io cerco un uomo Meno bello Anzi, la bellezza Non me ne frega proprio niente Ti dico la verità Però a me Ti dico un uomo affascinante Con cultura Carisma E l'educazione Comunque Sei la ragazza più bella Che ho mai visto Mi ha detto che sono La più bella del mondo Oddio Ma gli salto addosso Me lo faccio tutto Sai Sei la ragazza più bella Che abbiamo visto Grazie Vabbè, ho capito Tanto stasera andato Zio Vabbè, ho capito